Nyob zoo ib tsoom mloog los yog ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom niam tsev txiv tsev los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Ntsuab Num Laus, hnub no kuv yuav rov qab los teb rau peb tsoom tub tsoom ntxhais los yog tsoom phooj tsoom ywg, los yog tsoom kwv tsoom tij uas nej sawv daws tau qhib es sawv daws mus ua txoj kev lag luam uas nyob rau hauv Facebook los yog YouTube los yog rau saum huab saum cua. Kuv yuav rov qab los nrog nej sawv daws sib tham los yog rov qab los hais rau nej sawv daws txuas ntxiv thiab. Kuv xav tau hais tias ua neej nyob yuav cem mus los yim cem yim ua, yim cem yim ua, luag hais tias ua neej nyob luag leej tus luag hais tias tus ntsej muag dev no mas luag paub xav, luag thim xav thiab luag yuav kho luag tus neeg. Tab sis peb Hmoob no mas luag txawm cem koj ntsej muag dev los nws yeej ua nws zoo li ntawd na. Mas yog li no kuv yuav los hais rau nej sawv daws hais tias yog nej mus qhib tau ib tug YouTube es nej tsis muaj lub tswv yim yuav los ua ib qho tseem ceeb los pab tau peb tsev neeg Hmoob, los yog nej yuav los hais xov xwm, xov xwm no mas nej yuav tsum hais qhov kom muaj tseeb, los yog qhov muaj tiag, qhov uas nws yuav tau. Tsis yog nej yuav los khwv tswv yim hais tias yus pom xeeb qhib tau ib tug YouTube es yus tsis muaj ib lub tswv yim yuav los tawm tswv yim yuav los mus piav ib qho, luag hais tias nej piav dab neeg rau hauv xwb nws twb yog zoo lawm tsis ua li cas. Luag hais tias yog dab neeg, ces dab neeg no ces yav tag xyov muaj tsis muaj tiam tas los luag tsuas hais tias dab neeg xwb na. Los yeej meem tham rau hauv. Yog nej ua tau nej tsis muaj ib lub tswv yim los mus ua nej tus YouTube ntawd ces nej txhob ua, es yuav mus nrhiav lub tswv yim los dag, tib neeg yuav los hais ub hais no. Mas tam sim no ua li peb hais sawv daws hais dab tsi zoo nkaus li ib tug neeg koj nyuam qhuav txawj ua neeb xwb los koj hais tias koj yog tus coj, koj nyuam qhuav txawj zaj tshoob txiv xaiv los koj hais tias koj yog tus coj, koj hais tias koj txawj saib phaib los koj hais tias koj yog xib fwb no na. Koj txawj ntawv xwb koj tiam sis hais tias koj yog ib tug tuav tag cuab kwv tij los yog nres xeem ntawm yus tus kheej. Yog yus xav ua ib tug koj, yuav ua ib tug thawj yuav ib tug kom muaj koob nov npe tsis cas pes koj yuav mus qhuas koj tus kheej. Luag yeej yuav tsum taug qab thiab yuav tsum xwj koj lub meej mom seb txog thaum kawg koj yuav zoo li cas. Luag yeej yuav tsum muaj lub pob ntseg coj los nug seb koj yog ib tug zoo li no koj zoo li cas. Peb tsuas tau hais tias txiv neeb txiv yaig koj tsuas yog txawj neeb txawj yaig xwb, lwm yam koj yeej tsis tau txawj, ces peb thiaj tau yuav sib vam. Hnub no kuv txawj neeb kuv ua neeb rau nej tiam sis lwm yam kuv tsis txawj nej yuav tsum pab kuv thiab. Hnub no kuv txawj zaj tshoob txiv xaiv los kuv tsuas hais tias hnub no kuv txawj txog tshoob txog kos nej thov kuv tau, tiam sis dhau tau kuv ua tsis laiv lawm. Yog li no luag hais tias kuv tus txawj ua noj ua haus ua nqaij txhauv nqaij, yog hnub no nej tua ib tug tsiaj nej yuav ua noj ua haus nej thov kuv kuv mam ua. Nyias muaj nyias, ib tug neeg yeej tsis muaj ib tug yuav txawj tag txhua yam, ib tug neeg yuav paub tag txhua yam, peb yuav tsum sib pab sib hlub. Hnub no txawm koj yog nais npab los koj tsuas yog nais npab xwb, koj tsis tau yog ib tug nom tus tswv loj loj twg. Ces peb Hmoob hnub no kuv tau ib tug nais npab xwb los kuv txawm siv hais tias kuv yog nom lawm lauj. Niaj hnub no peb nyob luag lub teb chaws xwb na, mas peb Hmoob nyiam siv los hais tias kuv nyob Thaib teb, kuv nyob Nplog teb, kuv nyob Nyab Laj teb, kuv nyob Amelikas teb. Nco ntsoov hais tias kuv nyob Amelikas lub teb chaws, kuv nyob Thaib lub teb chaws, kuv nyob Nplog lub teb chaws, kuv nyob Nyab Laj lub teb chaws xwb na. Yus nyuam qhuav mus nrog luag nyob xwb yus tsis hais tias kuv lub teb chaws os. Peb Hmoob tus cwj pwm, tus yam ntxwv yeej zoo li no, tsis paub txaj muag. Thaum luag qiv lub tsev rau koj nyob ib ntus koj txawm siv hais tias koj lub lawm. Yog muaj ib tug nais npab rau koj coj xwb koj txawm sis hais tias tag nrho teb chaws no ces nom ces xuv kuv lauj no tuaj lawm. Peb Hmoob lub siab lub tswv yim lub qhov ncauj tu cwj pwm, yeej ib txwm yeej phem li no yeej hais tsis tau yeej hais tsis mloog. Sawv daws twb tau cem ua ntu zus los zoo kuv twb tau pom hais tias sawv daws cem Siv Yis hais tias Siv Yis dag li ub li no. Sawv daws tseem dag tshaj Siv Yis lawm thiab. Txawm siv hais tias tus ub tus no me tub me nyuam yug los txawj hais lus li ub li no, tus kab mob nws nyob nws kab mob, nej yuav mus hais txuag li uas nej niam paub tshuaj kho mob zoo tshaj rau luag lwm haiv neeg. Luag yog ib tug nais maum, yog hais txog kev mob nkeeg muaj tus kab mob, ces qhov no luag hais tias sawv daws txhob cav hlo li, yeej kawg nais maum xwb na. Ho yog hais tias mus hoo maum es npaum li cas los tsis pom tus mob, tus mob zoo zoo, tus neeg yeej zoo li qub tiam sis pheej mob, qhov no luag hais tias kawg yuav tsum yog kev neeb kev yaig los yog kev saub lov los tso kwm saib nws sab ntsuj plig saib tim dab tsi mam mus kho thiaj zoo. Ho yog yeej mob ib lub mob rau ntawd los yog tes taw dam los yog tus kab mob li no ces luag nyuam qhuav nrhiav tshuaj kho xwb, peb Hmoob txawm siv paub hais tias o, mob aws lauj, mob qhua mam qhua ntuag lauj, qhua mam qhua li ub li no. Twb tsis tau paub los sis o, Suav tso xwb os, Mes Kas tso ntag o, zaum no tuag lauj, lawv txhob txwm tso ntag. Twb tsis paub los txawm siv muab coj los hais. Leej twg tso tsis leej twg tso los luag mob lawm luag mam daws luag teeb meem, tsis txhob muab coj los hais rau saum YouTube. Koj ua ib tug YouTube koj tsis muaj ib lub tswv yim los mus hais ib qho tseem ceeb rau hauv, koj yuav mus dag li ub dag li no dag li ub li tod tuaj mus kom neeg saib. Zoo nkaus li cov uas nim no pheej muab foos coj los tso tham es ob niam txiv na, es tus niam tham xov tooj tus txiv, tus txiv tham xov tooj rau tus niam ua hais tias zoo li nyob Suav teb. Nyob Suav teb mas niam txom txom nyem yog Suav coj kuv mus muag es kuv niam khiav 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 kuv dim qhov no lawm kuv hu los rau nej. Dag ua luaj li. Ua mus ua los sawv daws cia li xyaum dag tas phaj tas pheev mus li lawm. Yog peb Hmoob nws koj yeej paub tau hais tias peb Hmoob mas deb ua luaj lawv yeej tsis tuaj xwj tau, lawv yeej tsis paub, tsuas yog kuv ua kom neeg mloog thiab neeg saib mus neeg xwj xwb os. Ces ywj ua ywj dag mus li. Yog peb muaj ib lub teb chaws, peb Hmoob muaj teb muaj chaw, es muaj nom muaj tswv muaj txoj cai, yuav raug txim tag li. Vim peb ua raug kev raug cai nco ntsoov hais tias peb Hmoob nws tsis paub txog txoj kuv mais li. Yus tsuas tau hais tias hais ntau ces yuav npav sib ntaus sib tua xwb ho. Koj cem kuv ntsej muag dev ntsej muag li ub li no, cem qau cem pim li ub li no xwb yeej tsis paub hais tias txoj cai ntiaj teb. Koj nyob Meskas lub teb chaws, Meskas muaj ib txoj cai nyob rau hauv luag lub teb chaws, luag yuav tsum nyob rau hauv txoj qab kev cai xwb, tsis muaj luag yuav mus nyob rau saum txoj qaum kev cai li. Txawm nyob lub teb chaws twg, nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Suav teb, nyob teb chaws twg los txhua leej txhua tus luag yog tus tswv teb tswv chaw kiag, luag tseem nyob rau txoj qab kev cai xwb. Peb Hmoob tsuas yog mus txog ntua luag teb chaws mas mus nyob luag teb chaws mas nyob zoj xwb mas tsis ntev luag nyuam qhuav muab ib qho nyuag los nyuam qhuav paub tshuab ib txog nyuag ib zaj nyuag qeej xwb los, o, txawm siv ntse tshaj paub txog puag thaum luag pib tsim txom lub neej luag pib lub teb chaws luag ua li cas los paub txog puag saum ntuj tib si Yawm Saub, li cas paub txog puag hauv dab teb hais tias mus tuag mus hauv ntxa hauv dab teb yuav zoo li cas. Qhov no yog kev xav xwb. Txawm siv ho muab tham los hais tias saum ntuj mas niam zoo li ub li no, tsis tau muaj tseeb li. Tsuas tham tau tib qho hais tias peb ua neej nyob thov kom tsaus ntuj muaj zaub muaj mov noj, pw tsaug zog, muaj chaw vov yus los nag tsis ntub yus xwb tau lawm. Ua mus ua los no kuv yeej tsis qhuas leej twg li, kuv ntsia ces o, tsis hais Siv Yis tsis hais tus twg, Tus nyob rau qhov twg los nim no qhib YouTube ntau ntau li no ces tsis paub yuav hais kwv txhiaj, tsis paub yuav hais lus ntsuag, tsis paub yuav hais zaj twg, tsis paub yuav mus txiav taws, tsis paub yuav mus ev dej, tsis muaj tswv yim ces khwv tswv yim dag. Dag zoj phaum mob no yog phaum mob no dhau tag lawm, yuav dag dab tsi ntxiv? Huab cua los yuav mus dag li ub li no. Dag kom luag tej saib, dag kom luag saib koj, es koj ywj dag mus li. Yuav tsum paub xav, paub thim xav. Yog koj dag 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 li ntawd txog qhov kev dag koj dag ntawd cia li los raug koj tus kheej ne, raug koj tsev neeg ne. Ces thaum no koj yuav hais tias cas kuv tsev neeg zoo nkaus li cov uas ib txwm kuj hais cas kuv tsev neeg, kuv ib txwm nyob li no es xyov kuv muaj txoj hmoo los kuv npam dab tsi kuv cia li mob tus neeg zoo li no es kuv ua li no los yog kuv ntoo cia li los raug kuv li no mas kuv zoo hais rau nej paub nej pab ne. Los peb tseem txhawb tus neeg npam qees thiab, peb tseem txhawb tus neeg dag qees thiab. Koj dag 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 zaum no npam, ces koj rov qab thov tus uas nws mloog koj ntawd nws tseem los mus xyaum dag raws koj thiab, los txhawb tus neeg dag thiab. Yog li no peb ua neej nyob, kuv xav tau hais tias txhua leej txhua tus, tam sim no tsis hais cov tub cov ntxhais, tej tub hluas li tej me nyuam yaus tej xwb los puav leej qhib tau YouTube tag. Yeej ua YouTube, kuv yeej pom tau hais tias nej txawj muaj lub tswv yim mus qhib tau mus ua tau, nej yuav mus nrog luag khwv nyiaj, yuav nrog luag muaj. Tab sis luag hais tias tus neeg nws yuav ua luam nws yuav tsum muaj peev no na, nws thiaj li tau lag luam ua thiaj laub nyiaj. Tus uas koj ua lag luam zoo ua YouTube no koj txawj ua tau tiam sis koj tsis muaj ib lub hlwb mus ua ib qho tseem ceeb los mus rau kom txaus luag ntseeg. Ces peb yeej paub tias peb tsev neeg Hmoob nws yog ib tug neeg uas luag dag thiab luag ntxias thiab luag qhia mus rau kev phem. Yog peb raws ib tug neeg, peb muaj 108 neeg tiam sis muaj ib yim yog tus neeg dag, peb tag nrho peb 108 xam maj yuav mus yuam kev thiab yuav nrog nws liam tag li thiab, vim peb kawm tau yooj yim heev. Tab sis yog hais tias ua nim no 100 tus neeg zoo, qhau ib tug neeg zoo twb qhau tsis laib. Vim tus neeg ntawd nws ib leeg phem, tiam sis peb 10 leej zoo peb rub kom nws los ua neeg zoo, nws yeej tsis los li, nws yeej yuav mus nws qhov phem xwb. Tab sis yog ib tug neeg phem es 10 leej neeg zoo na, nws xam maj yuav rub tau 10 leej ntawd mus ua neeg phem tas li. Xyov ua cas nej tsis xav seb neeg zoo li cas, nws zoo li ntawd. Mas peb tib neeg ua neej nyob, nws nyob rau txhua txhua qhov. Ib yam zoo li kuv muab tham ib nqe lus nyob no rau nej sawv daws tau nkag siab tau hais tias, tam sim no nws dag tag puas tsav puas yam, cia li dag tuaj mus tsom seb luag hais tias dej hlob zoo nraud cav hnub twg muaj yam dab tsi los ces sawv daws dag mus rau dag mus rau. Ces peb Hmoob yog ib tug neeg hais tias nyiam tshum luag lub neej no na. Mas yog li no kuv yuav los tham ib qho sab sij huam los ib qho lus ntsuag no rau nej sawv daws yuav tsum nkag siab tau li no. Zoo nkaus li muaj ib tug poj qaib, ib tug poj os no na. Tus poj qaib mas nws tab tom puag qe, tus poj os los tab tom puag qe thiab. Tab sis tus poj os na, nws puag qe daug tag tiam sis tshuav ib lub tsis daug. Ces tib neeg Hmoob no nws tseem muab lub qe ntawd nqa coj mus rau tus poj qaib puag. Ces yog li no, luag hais tias yog vim li cas tus lau qaib no nws cia li muaj me nyuam es luag hais tias tsiaj no es muaj me nyuam luag tseem tsis pab sib tu tsis pab yug cov me nyuam ntawd yog vim li cas? Yog zoo li no, yog tib neeg ua xwb. Ces thaum tus poj qaib ntawd raug cov me nyuam tag los cas cov puav leej zoo li qaib tag sis muaj ib tug cas zoo li os. Ces yog li no, tus lau qaib thiaj tau chim siab hais tias, ua cas koj mus deev os los ua cas Pom qab hais tias, Ua, kuv tsis tau deev os lawm, koj tsis tau deev os cas tau ib tug me nyuam zoo li no. Tus me nyuam no me nyuam os na, yog koj hais tias tsis tau deev no mas yuav tsum yog me nyuam qaib tag pob. Ua cas cov puav leej yog zoo li kuv tag, tiam sis cas tus no ho tsis zoo li kuv li, tus no yog os na. Ua rau tus lau qaib thiab poj qaib nkawd sib ceg ces poj qaib tsis pom qab cas ces lau qaib hais tias, Yog koj twb pom qhov no koj tsis ua, hnub no kuv tsis quav ntsej na, koj me nyuam koj mam tu koj na, kuv tsis tu li na. Koj yuav tu li cas koj tu koj. Yog li no txij thaum ntawd los li no, ces tsiaj txhu txawm cia li tsis muaj tswv li, ces tus lau txawm cia li khiav lawm, ces tseg pab me nyuam rau tus poj qaib ntawd ib leeg tu cov me nyuam pab me nyuam ntawd loj hlob nkaus xwb. Ces yog los ntawm neeg lub tswv yim uas koj tu tsiaj tu txhu, koj tsis ua zoo saib koj tsis mus daws li, ces yog hnub no tus tsiaj nyeg los koj yuav tau pub lauj. Vim yog koj twb tsis mus thov txim koj kav liam mus li, koj xav hais tias nws tsiaj xwb ces nws tsis paub lus ces puas chawj. Yog li no koj paub hais tias daug kiag koj yuav tsum muab tshem tawm, los yog koj yuav tsum tau mus hais rau tsiaj tias tus os no yog nws ua li no, qhov tseem ceeb kuv coj los rau neb puag no mas tsis tim tus niam tsis tim tus txiv, tim kuv tib leeg, kuv nqa los rau tus poj qaib puag thiaj daug los thiaj yog tus me nyuam os. Ces peb Hmoob no ces nws zoo li no, ua mus ces tsis daws li lauj, kav liam xij peem ua mus. Kuv tsis quav ntsej li, kuv tsuav kuv tau ua mus xwb ces kav liam yeej tsis lees txhaum yeej tsis lees dab tsi li, niaj hnub nim no hais yeej tsis tau. Mas yog li no kuv pom tau hais tias niaj hnub cov uas nws raug kev txom nyem kev zoo li no los kom nco ntsoov hais tias tej zaum yus muaj txoj kev txhaum, tsis txhob tu tu siab thiab. Thaum yus ntsib qhov teeb meem kev txhaum ntawd los lawm, ces rov qab los raug rau yus ces zaum no yus ho txhob tu tu siab txhob chim chim. Luag hais tias koj yuav tsum nyob kom tag koj txoj kev txhaum uas koj tau siv koj lub tswv yim lim hiam li no dag li no xwb. Ces cia luag lwm haiv neeg tau zoo es cia Hmoob tig los mus ris luag lub nra mus xwb tso puas chawj, rau qhov hais tsis tau lawm. Mas luag hais tias nyias pheej yuav ntsib nyias no ces nyias mam li hloov nyias no mas, qhov no vim kuv hais nej no mas kuv tsis xav pub kom ntsib li, xav kom mus zoo zoo nkauj xwb. Yog li no, hais li no ntshe tseem tub qaug nej thiab, tseem txhaum rau nej thiab. Yog li no thaum ntsib lawm, cia sawv daws mam daws mus, tus yuav nrig pas los mam nrig, tus yuav caij saum laub los mam caij, tus yuav zaum ntawm chaw dam ua da zis tsis muaj neeg twg xauj li los tus no los xij nws. Tus yuav tsis pom kev es xuas nyob hauv tsev me tub me nyuam tsis xav hais mov rau noj los qhov no xij nws. Nej puas xav ntsib thiab tej zoo li no na? Thaum nej ntsib li no, nej puas paub, nej twb kheev pom hais tias ua cas tus uas nws los mus tsis taus kev, nws thaum twg nej ua luj luam hauv av es da av ib hnub ib hnub mus tsis taus kev loj av li. Yog vim li cas? Vim txoj kev txhaum ntag. Yog li no na, yog li no, nej yuav tos kom nej ntsib li no, kuv thiaj xav tau hais tias txhob muaj ntxiv lawm es cia muab txo kom nws tsawg lug es kom tag mus, txhob muaj ntxiv los sawv daws yeej ua qub qees. Luag hais tias koj txawm yuav mus muaj ib daim teb rau koj ua los koj tsis txawj ua, ces tsis tau noj. Mas ua neeg nyob nej qhib ib tug YouTube nej yuav tsum muaj ib lub tswv yim los mus qhia, yog nws muaj qhov tseeb, tsis muaj tseeb txhob xyaum dag. Kuv muaj ntsia hnub no mas dag tag pab tag pheev li lauj. Tus yuav txawj dab tsi los txawj tuaj lauj, ua dab tsi los ua tuaj, yuav dag ywj dag li. Yog li no kom nej xav qab xav tias nej tsis dag, nej sim los sau npe rau hauv no hais tias tag nrho peb cov neeg Hmoob zaum no nej dag, tiam sis nej tsuas dag pes tsawg percent xwb. Kuv yeej pom tau hais tias nej dag yog feem coob tshaj plaws li. Tsis hais tus ntxhais, tsis hais tus poj niam, tsis hais tus tub, tsis hais tus txiv neej, laib xum los dag npaum, ua cas lub ntsej muag yuav mus tuab tag npaum li. tso hauv YouTube los yuav mus dag npaum li. Luag hais tias zoo nkaus tej dab tsi tias kuv txoj saw no coj zoo nkauj, nws kuj yog, txwm khwv ntsej no coj zoo nkauj kuj yog. Yuav mus hais tias coj mas niam zoo li ub li no, yog zoo npaum ntawd ces yeej tsis coj los muag li los mas. Dag lawm thiab, tsis yog lawm thiab. Luag hais tias rab riam rab txuas no ib txwm luag hais tias txiav puas tau pob txha, txiav ntoo tawv puas tau. Ib txhia luag tias txiav mas nws ntoo tawv ces nws ntais os, lawv ceem tau laus zog lawm, ho txiav yog zuav no mas ceem tau mos heev ces nws thiaj li zuav xwb. Riam txuas yog zoo no xwb, ho yuav kom nqa tau rab riam no mus mas yuav mus muaj hmoo nqa tau rab riam no mas yuav kom mus ua tau mas mus mas tsis ntshaw noj ntshaw haus muaj nyiaj muaj txiaj. Qhov no yog sawv daws ntxiv xwb ne puas yog? Txhob xav hais tias koj hais koj lub qhov ncauj hais tau li cas los yeej meem hais ywj koj lub siab xav tiam sis txog thaum kawg rov qab los mus poob rau koj. Peb tsuas tau hais tias lub teeb no nws tsuas taws kom pom kev, tsis tas koj tias taws pom kev lawm ces yuav muaj nyiaj lauj ne. Neeg ntxiv lawm ne. Yog li no mas thov rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov tub cov ntxhais, cov tsis hais cov niam tsev txiv tsev, cov phooj cov ywg, tej tub tej ntxhais nyob rau qhov txhia qhov chaw, nej sawv daws ua Facebook los yog ua YouTube, nej yuav tsum siv nej lub tswv yim kom nws muaj nuj nqis thiab tseem ceeb los pab rau nej. Txawm luag yuav yuav nej qhov khoom no nej tau nyiaj los nej yuav tsum tau qhov tod es kom nws muaj txiaj muaj ntsig. Mus khaws taws qhuav, mus khaws pob zeb pob av coj los dag, ua tsov kaus ntxhw twj kum no, yog zoo sim neej no ntiav tuag muab nyiaj pes phav phav lav, nej yeej tsis muag ib sim neej li. Tseem yog muab tua kiag xwb mas nrhiav twb tseem tsis pom hauv koj lub cev thiab. Yog li no, tus neeg nyob peb yeej xav xav kom tau ib yam khoom zoo coj kom muaj nyiaj tiam sis mas yog li no, yus muab qhov tsis yog coj los dag yuav hais dhau, ho muab hais cuab loj dhau lawm. Txawm kuv saib phaib xwb los kuv tsuas hais tias kuv saib phaib xwb. Kuv yog xib hwb lauj. Hais rau nej, ua neeg yog ib tug xib hwb na. Ib tug xib hwb no yog nws zoo li cas xib hwb? Mas peb Hmoob mas hais tias xav tau es xib hwb nws muaj ntau tus xib hwb, yog xib hwb qhia ntawv pom, yog xib hwb saib phaib. Koj saib phaib yog xib hwb no koj xav tau hais tias koj yog ib tug xib hwb koj nyob rau theem twg. Peb Hmoob yeej ib txwm yeej tsis paub txaj muag tsis paub ua cas li. Hais nyuaj lauj, tham txog peb Hmoob ces yeej nyuaj. Hais ntau ces yuav sib ceg, hais ntau ces hnub sib ceg lauj, ces ua mus ua los tom ntej no mus ces zaum no ces Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Mes Kas, Hmoob Nyab Laj sib tua no nkaus xwb lawm, yeej tsis muaj ib qho dab tsi. Kuv xav tau hais tias thov thiab, nws tus kab mob tsuas yog kab mob los kab mob xwb. Nej yuav mus ntaus cim, yuav mus muab tej ub tej no coj los rhais rau ntej ntoo, nej yuav thaij duab hais tias tus qhov no mas niam thaiv tau, qhov tod mas niam thaiv tau. Tsis tas hais, yog tus neeg tswv yim tsawg mas tej zaum nws yuav mloog thiab, tiam sis muaj cov paub mas nws yeej paub tias dag dhau tsis txaus ntseeg li. Dag, dag kom yog, nws twb yog, koj twb dag 100 los kom nws muaj 70% nyob hauv thiab. Dag tseem yuav dag tas phab tas pheev kheev khawv, koj muab txoj kev dag los dag tas li, tsuav yog koj tus YouTube nce ces kav liam li xwb. Yog li no, luag yuav hais rau nej kom nej mus ua li ub li no, nej yuav mus ua. Cov mloog los tsuas hais qhov tseem ceeb tsis mloog thiab lauj. Qhov twg phem mas mus mloog qhov ntawd, qhov twg zoo mus tsis mloog li, qhov twg tsis zoo mas mus mloog sib tw mus qhib qhov ntawd mas zaum tsheej pab mloog ib hnub qhov ntawd lauj. Nws zoo li ntawd. Luag hais tias thaum koj nyuaj nyuaj siab los yog zoo koj nkees nkees, koj sab sab, koj ua hauj lwm sab ces koj mloog tej uas lawv ua funny es tas tas lauv ntawd rau yus saib kom yus luag thiab yus muaj qhov txhob sab sab xwb yom. Ho thaum koj tig loo yuav ua dab tsi ces koj yuav tsum los tias o cas zoo nkaus li yus kuj xav txog li cas yus laus lawm, tu siab kawg cas thaum yus txom nyem es ua cas yus zoo li no, cas thaum yus muaj tuaj lawm yus ho laus li no tsis tau kev mus ncig ua si ne, ces kho siab. Kuj mloog nkauj, tshuab mloog tshuab raj tshuab ncas kho siab nco txog lub neej qub qab puag thaum tseem me tseem hluas txom nyem. Yog li no, yus muaj txoj kev xav li no, ho rov qab los xav txog qhov niaj hnub tam sim ntawm yus xub ntiag hais tias yus muaj ib tsev me tub me nyuam poj niam me nyuam, yus yuav ib tug txiv tsev lawm, yus yuav tau txiav txim siab ua ib yam hais tias luag thov yus 10 zaus, yus thov luag 10 zaus, luag tsum thov yus ib zaug thiab. Li no koj thiaj yog ib tug txiv tsev. Ces ua neeb koj tsuas thov luag, thov luag, luag thov tsis laib koj li, txog thaum kawg luag kuj dhuav koj. Ces noj los luag tsis hu, ho dab tsi luag tsis hu koj ces luag pheej xav tau hais tias, koj pheej rov qab tu siab hais tias yog lawv tsis xav hlub koj lawm. Vim koj lub neej koj tsuas yog luag tsuas yog koj vam luag nkaus xwb, luag vam tsis tau koj li. Tsis tas no luag tseem vam lwm yam, luag tseem raug ntua koj thiab lauj. Koj poj niam me nyuam los koj tsis tau noj los koj tseem tsis quav ntsej thiab koj tsis paub txhawj. Ces yog thaum koj xav mus rau txoj kev lom zem, mus rau kho siab li ub li no, mloog nkauj mloog tas lauv li ub li no tas mas koj tsum tig rov qab los hais tias, kuv yuav ua qhov zoo kom kawg nkaus hnub uas kuv txoj sia tu nrho mas kuv thiaj tsum. Ces koj tig rov qab los ua ib tug txiv tsev, yuav rov qab los ua kom muaj noj muaj haus, ua kom tsis txhob tau nqa twb nqa tais mus thov luag noj los haus, ua kom luag tsis txhob thuam tau yus, kom yus poj niam me nyuam tau noj tau haus, nyob kom muaj vaj muaj tsev. Mus dab tsi txawm tsis tau lub tsheb lub fais tshiab los lub qub, lawv txog ib chim koj mam txog, lawv txog hnub no tag kis koj mam mus txog los tsuav yog yus hlub yus txaus siab qhov yus muaj. Ces nej pheej xav hais tias nej muaj tso nej mam ua neeg zoo, nej muaj tso nej ua tus no, koj xav yuam kev lawm na. Tus neeg yog nej muaj txoj kev sib hlub lawm, koj hlub koj poj niam me nyuam, koj hlub koj tsev neeg, koj hlub koj tus kheej ces luag hais tias tsis ntev koj yuav tsum muaj xwb. Koj hlub koj tus txiv, neb ua niam txiv nyob yuav tsum sib pab txhawb ces tsis ntev xwb neb yuav tsum muaj xwb. Yog li no, sib sau ua neej lawm yuav tsum txiav txim siab hais tias yuav los ua ib tug neeg, ib yim neeg ces koj rov qab los xav rau yus tsev neeg, rov qab los xav rau yus tus txiv nrog rau me tub me nyuam ces koj rov qab tig rov qab los mus. Mloog nkauj ces yog mloog tas hnub tsis paub hais tias mloog kom muaj caij lus. Kev txom nyem tom ntej, kev nyuaj siab ntau li ntau koj tseem kho siab tas siab nrho li. Hais kiag hais tias hnub no yog koj yuav txiv lawm, koj muaj poj niam me nyuam, koj yuav poj niam hnub no, koj yuav txiv hnub no, tag kis mus tsis muaj kev kho siab li lawm ib tsoom tub tsoom ntxhais. Kom koj paub tau hais tias hnub no kuv yuav txiv lawm ces kuv tso phua txoj kev kho siab, kuv khaws nkaus txoj kev nyuaj siab los rau kuv lub neej. Kuv nyuaj siab tsis nyuaj siab yuav cas thiaj tau noj, nyuaj siab cas thiaj tau nyiaj, nyuaj siab cas thiaj tau tsev zoo, nyuaj siab thiaj tau cev ris tsho zoo, nyuaj siab thiaj tau khau zoo hnav, nyuaj siab ntau tsav ntau yam mus lawm xwb. Ho thaum koj tseem ua ib niam ib txiv tug tub mas, los yog ib tug ntxhais mas, koj yeej tsis nyuaj siab vim lawv nyuaj siab ces koj kho siab xwb. Tab sis thaum hnub no koj yuav poj niam los yog koj yuav txiv hnub no lawm, nej ob leeg puav leej paub txhawj paub nyuaj siab ces lub neej zoo xwb. Ho yog kuv nyuaj siab ho koj mus kho siab, kuv kho siab koj mus nyuaj siab ces sim neej no tsis tau noj li na, yuav hais li cas los hais li. Me tub me nyuam twb yuav noj los koj tseem mloog kwv txhiaj pleeb nkaus nraud li no yuav cas tau noj na. Nws tsis tau noj li. Nco ntsoov hais tias hnub no peb muaj neej lawm peb yuav tsum nyuaj siab, yuav tsum nyuaj siab mus dab tsi ntau tsav ntau yam kev noj kev haus. Koj yuav tus niam tsev koj yuav tau paub hais tias yuav ua cas wb thiaj muaj noj, yuav ua cas kuv yuav nres lub tsev no, raws kuv yog ib tug niam tsev ib, khaws nyiaj kom nyob, paub ua tshais ua mov noj tos tej qhua ntxhua ris tsho kom huv si rau tus txiv. Tus txiv yuav tsum paub hais tias kuv yuav tsum ua ib tug txiv tsev, txim txiaj hlo yuav mus ua ib lub neej tawm rooj plaws, yuav muaj tsis tshua zoo hnav, yuav khwv kom tau nyiaj tau txiaj roj los rau poj niam me nyuam noj. Yuav yuav nqaij yuav zaub yuav hmo qab qab rau poj niam me nyuam noj, kom poj niam me nyuam tus twg tus tau nqaij noj qab tsau plab noj mov tsau, yam twg xav tau noj txhij noj txhua, zoo siab hlo luag ntxhiab luag ntxhi ces zoo xwb. Tsis tas li no koj yuav mus kawm txawj kawm paub txog hais tias yus tsis tas yuav mus kawm ua nom ua tswv na, thov kom koj paub koj los teev tau koj niam koj txiv, teev tau yus pog yus yawg, yus ua ib pluag noj yus paub hu tej niam tej txiv tej laus tej pog koob yawg koob tej niam txiv ncej dab ncej qhua los noj los haus, qhov no yog koj yog tus txiv tsev yog poob rau koj. Koj yog tus txiv tsev hu plig los koj tsis txawj npws poj npws yawm luag hais tias koj noj ib pluag koj hu tej laus los noj los koj tsis txawj hu, koj tseem nyob tos luag tej laus thiab. Qhov no vim koj tsis xyaum. Hnub no yuav poj niam ces xyaum hnub no mus li lawm, tsis tas yuav tos hais tias lwm hnub thiab lwm zaus thiab kom laus zog thiab, tsis tos li lawm. Thiaj hais tias peb ua neeg nyob yuav los ua ib tug niam tsev neeg tsis yooj yim rau yus, yuav mus yuav ib tug poj niam koj yuav ua ib tug txiv tsev tsis yooj yim kiag li. Koj yuav tau ua kev mus tham lus, yuav mus ntsib phooj ntsib ywg ntsib kwv tij neej tsa yuav xyaum tham lus, yuav hnav ris tsho hais tias hnub no peb mus ua zog, hnub no peb mus ua hauj lwm, hnub no peb mus party, hnub no peb mus rau rooj tshoob peb hnav ris tsho yeej txawv tag li. Ces hauv yus lub neej nws zoo ib yam nkaus li ntawd. Kuv noj nqaij qaib kuv yuav hu kuv niam kuv txiv los noj los kom lawv pov hwm kuv. Lawv twb khwv tuaj tau kuv, lawv tsis tau noj thaum lawv muaj txoj sia los, hnub no lawv tsis muaj txoj sia los kuv yuav muab tus pa, tus cua no, los tus pa no rau lawv tau kom lawv tau yoog tus pa no mus thiab. Ces kuv tau ua thiab ces kuv zoo siab lawm. Yog li no ib tug tsev yuav tau xyaum ntau tsav ntau yam na, kuv hais rau nej hais tias nws tsis yooj yim rau nej, tsis yog koj los ua ib tug txiv tsev niam tsev los ua niaj hnub qhib pawm nkauj qhib nkauj nyob rau hauv uas, qhib cov nkauj nyob rau hauv Facebook thiab YouTube ces mloog ces tso, kuv ntsia ib txhia mas tseem tso taug kev tuaj lawm txog puag tim teb, qhib puag tim teb rov qab los txog tom tsev. Qhib mloog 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 nkauj mloog kwv txhiaj coos kuam roj tag nrho ces tuag xwb. Twb tsis nyuaj siab, ntuj, lub neej yuav xaus li cas? Ib txhia niam txawm mloog nkauj, txiv mloog kwv txhiaj, ib txhia mloog raj, ib txhia mloog ncas. Mloog mloog tej no tag tsis tau ces txawm mus mloog cov niag neeg uas sib ceg hauv YouTube los yog hauv Facebook thiab lauj. Cav mus mloog sib ceg ces cav kawm ib txhia lus phem phem no coj los cem poj niam me nyuam thiab lauj ne. Cav kawm ib txhia lus coj los cem me nyuam cem tus txiv thiab lauj ne. Zoo li no, me peb Hmoob yeej zoo li no na. Yog li no kuv hais rau nej ntau tsav ntau yam na, yog yuav muab tham mas ntau tsav ntau yam, lossis sis vam thiab cia siab hais tias yog koj yog tus neeg nkag siab koj to taub, kuv hais me me xwb koj yuav to taub thiab nkag siab rau mus txhawb rau koj lub neej los yog mus pab rau koj tus kheej kom yus zoo. Txawm hais tias lwm tus yuav zoo tsis zoo los tsis khe. Niaj hnub nim no peb ua neej nyob lawv ua sib tw xwb. Lawv ua neej mas lawv ua sib tw neej, sib tw txoj hmoo xwb. Luag yuav hais koj hais tias txhob mloog nkauj es rau rau siab ua teb os thiaj tau noj no los, tsis txhob hais, tsam koj tau lawm luag lub neej poob qab. Kav liam koj mloog koj, luag rau rau siab xwb. Luag nyob luag twb ua tsev ua ke los koj qhib nkauj no nrov tom tog tsev tuaj rau lawv lub tsev no, ua tsev sib ze los lawv tsis hais koj, vim lawv xav kom lawv lub neej yeej koj lub na. Lawv tsis xav kom koj yeej luag ces ua neej nyob no mas luag hais tias, ua cas nej twb pom kuv neej no cas nej tsis hais kuv paub. Tus twg yuav hais na, koj zoo koj niam pub lawv los, koj tau koj niam pub lawv os. Ces yog li no luag txhob txwm tsis hais tsis qhia koj, tsis cem koj cia koj, luag pom koj mas luag nim cav hais tias ntuj, cas nim txawj txawj qhib tej nkauj nim kho kho siab yog, cav qhuas koj no kom koj muaj muaj siab thiab, koj ruam ruam ces koj nim muaj muaj siab, sib zog tso nkauj no nrov thiab zoo siab xwb. Luag dhau plaws tom ntej mas luag nim hais tias, ntuj, tsov tom no mas cia ua ntawd ntshe nws yuav tau noj ntag. lawv yeej hais no rau yus na. Yog li no kuv cov lus no yog nej txawj mloog muaj nuj nqis rau nej heev cov niam tsev txiv tsev, coj mus txhawb rau nej lub neej. Hnub no tsis txhob mus mloog lus dag dab tsi lawm, nkauj nws muaj tuaj los mloog mloog kom muaj caij mloog tib lub caij sij hawm xwb, mloog nkauj mloog thaum uas yus muaj kev xav nyuaj nyuaj siab lawm hais tias ntxuav hlwb los yog lam hlwb ntawd koj thiaj mloog me me ntawd xwb. Ces kom nco ntsoov lawv thiaj tias, lawv twb hais tias nws muaj peb qho rau koj ne, yav tag los. Yav tag los no mas yog ib qho kev kawm na. Ho qhov niaj hnub no no na, qhov niaj hnub tam sim no yog koj lub neej uas tam sim uas luag hais tias ปัจจุบัน no na, ces lawv hais tias อดีต thiab ปัจจุบัน, yav tag los thiab niaj hnub niam no tam sim no na. Ces qhov koj niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev mus khwv noj khwv haus ces qhov tam sim no na, nco ntsoov hais tias qhov tag los ua kev kawm, qhov tam sim no koj yuav ua tib zoo ua seb yuav cas thiaj tau thiaj muaj thiaj nrog luag zoo. Zoo li cas? Tom ntej no na, nws muaj peb qhaub rau nej xwb os. Tom ntej na, tom ntej luag hais tias tag kis, neeg kis los yog lwm hnub. Ces tom ntej no mas koj yeej yuav mus tom ntej. Yog koj tsis paub koj lub neej tom ntej ces koj tsis ua qhov niaj hnub koj ua no zoo ces tom ntej ces yeej yuam kev xwb. Tom ntej koj kwj txom nyem xwb. Yog koj pib qhov niaj hnub tam sim no zoo lawv hais tias อนาคต, อนาคต tom ntej ces koj paub lawm ces koj ua qhov ปัจจุบัน los tam sim no koj ua zoo ces tom ntej mus los yog tag kis mus koj yuav tsum muaj qhov zoo xwb. Ho qhov tag los mas yog ib qho kev kawm es yus txhob mus ua li ntawd. Qhov tsis zoo yus txhob mus ua lawm vim twb ua li ntawd los twb tsis tau noj tau haus twb tsis zoo lawm, yus muab tso pov tseg mus. Zoo lub neej hais tias yus tshem cuab tshem yim ua neej tsis zoo, yus twb muaj qhov yav tag los ces muab qhov ntawd tso pov tseg mus, tsis txhob xav txog lawm. Ua ib qho kev kawm rau koj tus kheej. Ib txhia nws twb muaj txoj lub neej yav tag los twb puas tag los nws tseem rov qab mus rau qhov niaj zoo li ntawd thiab, nws tsis muaj kev kawm. Ces luag hais tias ua neeg yav tag los yog kev kawm xwb. Ces kom yus cim ntsoov hais tias zoo nkaus yuav mus qhov no mas zoo nkaus twb yuav zoo li qub no ces yus zam, ces thiaj tsis mus raug qhov teeb meem ntawd. Koj rau rau siab los qhov ntawm niaj hnub ua hnub ua hmo ua tshais ua su ua hmo ntawd ces koj rau siab qhov ces lub neej tom ntej yuav tsum zoo xwb. Yog li no, peb nqi no rau nej coj mus ua nej lub neej xwb ces tsis tas leej twg yuav ntuas yus. Txawm lawv yuav ntuas nej, lawv yuav hais nej, yuav hais npaum li cas los yog koj tus neeg koj tsis pauv koj tus kheej koj tsis ua ces txawm yuav huab tais yuav ntuas koj npaum li cas, txawm yuav qhia koj npaum li cas los yeej koj tsis hloov ces nws mus tsis tau os kwv tij Hmoob. Los yog peb tsoom niam tsev thiab txiv tsev, nco ntsoov hais tias tsis tas luag hais, yog yus ob niam txiv, koj pauv kuv pauv, koj hloov kuv hloov, yus kho yus xwb mas, ok, nws muaj qhov uas zoo tshaj plaws rau yus. Ho lawv txawm muab nyiaj tuaj rau nej kom nej pauv los nej muab nyiaj noj tag nej yeej tsis pauv ne, yog yus tus kheej tsis pauv na. Yog li no txhua txhua yam yus tus kheej yog muaj yav tag los lawm yus muaj kev kawm ces yus hloov ces nws yuav tsum muaj lub neej tom ntej xwb, nws zoo li ntawd. Ces yog li no hnub no kuv yuav los ntsib los yog los nrog nej tham li no nyob rau hnub no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog los txhob nquag mus mloog lawm thiab, es kom lawv cov dag txhob nquag dag thiab, es thiaj tsis zoo li no. Luag hais tus dag tau nyiaj ces nws pheej dag, vim nws dag nej nquag mloog nej nquag ntseeg ces nws kuj dag mus thiab. Kab mob nws los nws kab mob dej ntws dej ntws dej mus huab los huab mus huab, nim yuav mus tso huab tais los yog zaj sawv puag saum tej ntuj tej no tsis muaj kev dag xwb no na. Yog li no mas kuv los ntsib no thiab kuv los hais ob peb nqe lus no rau nej xwb, txhob xav li cas, vim kuv yeej yog tu siab thiab kuv txhawj txog peb tsev neeg Hmoob kawg li no. Luag hais tias luag ib lub teb chaws vam meej, luag siv mus rau tej yam muaj nuj nqis, tab sis peb Hmoob luag vam meej los peb Hmoob tsis xyaum mus rau ib qho tseem ceeb coj los ua ib qho kev zoo qhia rau peb tej niam tej txiv tej kwv tij neej tsa sawv daws kom muaj ib txoj kev kawm ib txoj kev quas mus tom ntej. Txawm koj dag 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 tseem tau nyiaj tej niag pob los txog thaum kawg koj pob nyiaj ntawd cia li ploj mus tag yeej ua tsis tau dab tsi, txog thaum kawg koj cia lub neej txom nyem ib yam nkaus xwb thiab. Yog koj mus kawm rau tej qho tseem ceeb coj los qhia rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws tus hlob tus yau, qhov no tod peb yuav tsum muaj qhov txoj kev tias cia siab thiab qhov zoo thiab koj pob nyiaj pob txiaj ntawd nws yuav zoo yuav pab tau rau koj mus yav tom ntej thiab. Yog yus tau zoo ntsej zoo muag lawm, thov hais lus kom phim yus lub ntsej lub muag, phim yus tus cwj pwm, phim yus lub koob lub npe thiab. Yog li no kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav pauv tsis ntau los pauv me me, maj mam txav mus, tsis tas yog kom nej pauv tag nrho, maj mam pauv me me mus los yog tso tseg kom nws siv zog mus xwb no na. Ces hnub no kuv los ntsib nej no xwb, peb mam rov qab mus sib ntsib dua lwm sij hawm. Vam thiab cia siab hais tias hnub no nej sawv daws txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua na.